Iwan ka na? Iwan? Ha? Gusto mo sumama? Huwag ka na magalit. O, tingnan mo si Choco. Naka-ready na. Iwan na si Mimi. Hindi kasama. Sama ka ba? Sama ka ba? Wala kang tali eh. Wala kang tali eh. Wala, iwan na si Mimi. Si Choco lang meron eh. Meron tali si Choco. Alis dyan. Tatalian ko si Choco. Alis. Isa. Iwan ka na. Iwan na si Mimi. Hindi kasama yung si Mimi. Iiwanan namin ni Choco. Hindi na. Iwan na si Mimi. Iwan na si Mimi. Nauuna pa siya.